Grennamzer, ur prantad a-dost 1000 bloaz n'anavezer ket kement-se. Tara eo va anv ha sot on gant ar Grennamzer. Kemer a ran perzh 'ba strollajoù adbeverien an istor, da lâret eo e klaskomp ober pep tra giz gwechall-gozh, en em wiskañ, debriñ, krouiñ traoù artizanel pe c'hoazh en em gannañ evel-just. Labour diaes, poanius evit ar c'horf. Ur grennamzer lous, teñval, gant tud o vervel yaouank. Diwallit ouzh ar c'hlichedoù. Traoù zo a zo gwir evel ar feur mervel a oa tro-dro da dregont vloaz, met ur geid enne. Ijele, peogwir e varve alies ar vugale o c'henel hag ar maouezed o wilioudiñ, ar pezh a lak ar geidenn da ziskenn, evel-just. Gallout a rae Bretoned ar Grennamzer pareañ evit bevañ koshoc'h, met teknikoù zo a ra aon din. Markomir a zo o trepaniñ ar paourkaezh Perezir hag n'eus bet un taol war e benn. Hag se zo un dra hag a oa hag a oa graet gant ar Vretoned er Grennamzer uhel. Se zo un dra hag a zo implijet bepred an deiz hiziv ma 'z eus ezhomm da tennañ ar gwask hag a zo war an empenn 'blam d'ur bloñs d'an taol war ar benn pe 'blam d'ur c'hin-bev. Ma 'z eus re a gwask 'barzh ar klopenn, n'eo ket mat evit an empenn. Gallout a ra un den bennak mervel 'blam d'an dra-se. Trepanet 'vez an dud abaoe ar mezolitik da nebeutañ. Ur bern teknikoù a yoa, evel skrapañ ar c'hlopenn evit tennañ an askorn. Rit-kebil, efedus e oa, an darn vrasañ deus an dud a veve pad pell goude bezañ bet trepanet. Evit pezh a denn deus an ostilhoù, peurliesañ e veze implijet traoù graet e arem pe gant ur c'hendeuzad kouevr, efedus eo ar metaloù-se evit lazhañ ar bakteriennoù. Evit ar Grennamzer uhel, anat eo deomp e oa chomet skiant-prenet eus mare ar Romaned gant ar Vretoned da skouer, pe gant ar pobloù all deus kornôg an Europa. Dreist-holl e oa bet kredabl-bras miret an dra-se gant ar menec'h, gant tud an iliz. Setu petra oa stad yec'hed an dud ivez d'ar poent-se peger soñjet 'vez e oa penaos fall-kenañ yec'hed an dud er Grennamzer. N'eo ket gwir, tamm ebet. Ah ya, Ya. ok. Er Grennamzer uhel, da'm soñj, e oa kalz gwelloc'h stad yec'hed an dud eget kalz a mareoù all deus an istor. Da skouer en naontekvet kantved pe memes ba, diouzh an mare an impalaerezh roman. Blam deus un tu ez oa nebetoc'h ar poblañs. Neuze bez' e oa boued evit pep hini. Ha ma pa vez furchet ha vez kavet war eskern an dud, n'eus ket kalz a roujoù deus an diouer a boued. Hag an tud a oa robust-kenañ, kreñv-kenañ d'ar mare-se. Peurvuiañ deus ar c'hudennoù a oa liammet gant ar remm pe ba, un doare da vevañ war ar maez, ober kalz a labourioù, 'benn ar fin. Hag un dra hag a vefe gwir evit peizanted, evit kouerien an deiz hiziv ivez. Ya, setu kudennoù gant ar Rhein, gant... Ya, setu. Pareet 'veze an dud gloazet neuze, met ivez ar re glañv. Kleñvedoù red bras-spontus a zo bet e-pad ar Grennamzer, evel bosenn Justinian, etre ar c'hwec'hvet hag an eizhvet kantved. Ouzhpenn 30 milion a dud marvet ha bresket e oa bet Impalaeriezh Roma ar Reter. Yersinia pestis, setu anv ar vakterienn gablus. Abalamour dezhi e oa erruet ivez unan deus brasañ epidemiezhioù an istor, ar vosenn zu, e-kreiz ar pevarzekvet kantved. Meur a stumm a oa evit ar vosenn. Evit lod e veze taget ar skevent, lod all o doa burbuennoù war ar groc'hen, terchien, poan-gof hag all. Aes e oa da dapout, dreist-holl gant ar razhed hag ar c'hwenn. Hervez an istorianed e oa marvet etre 30 hag 50% eus poblañs Europa d'ar poent-se. Penaos 'veze graet war-dro ar re glañv gant ar vosenn zu? Sur a-walc'h ho peus gwelet skeudennoù gant maskloù hir dija, stumm penn ul labous dezho. Met seurt maskloù a zo bet implijet kalz diwezhatoc'h e gwirionez, er 17vet kantved. E-kreiz ar pevarzekvet kantved emaomp, mare ar vosenn-zu neuze, 'barzh abati Leon 'kichen Dinan e vez digemeret an dud klañv ha graet war o zro. D'ar poent-se ne oa louzoù efedus ebet a-enep ar vosenn. Klasket 'veze memestra saveteiñ ar re vosennek en abatioù evel amañ. Sañset e veze lakaet an dud klañv war gweleoù, met kalz re niverus e oant a-wechoù, neuze lod a ranke gourvezañ war al leur. Liammet-tre e oa ar relijion hag ar vedisinerezh d'ar poent-se. Ken pouezus e oa an eil hag eben evit pareañ an dud. Medisined a-vicher e oa adalek fin ar Grennamzer, gant teknikoù dielfennañ souezhus a-walc'h. Oriant, lârit din petra emaoc'h o vont d'ober neuze gant trois an den. Ah, e ben Yann da, evel-just, a-benn kentañ Yann da welet, da sellet deus an 3C. Gant al liv, penaos eo, transvelus-se, n'eo ket, enfin traoù e-giz-se. Ha war-lerc'h Yann da keñveriañ gant dielloù e-giz-se. Neuze se zo anvet eo ur rod troaz, setu. Ah ya, Voilà, dreist. setu ur rod troaz. Hag warnañ e vez diskouezet Matula, neuze Matula eo anv ar werenn ar werenn-se. Neuze e vez diskouezet Matula gant an holl liv posupl gant troaz. Ah ya. Setu. Ar bern a zo. Ah, bern a zo. Da skouer, amañ e vez lâret perfectam digestionem, neuze latin, An per troaz. peurvet, Ya. hein, peurvet, neuze setu. Dispar an troaz. Quoi. Dispar, quoi, setu. Setu. Un den yac'h, mais amañ n'eo ket. Hag amañ, ya, da skouer, amañ e vez lâret indigestionem sigout, neuze... Ah, kudennoù evit koazhañ. Ya, neuze, pa vez gwelet un liv, ya, eo un tammig gwer, enfin, Ah, ya. neuze glas, n'eo ket gwall brav. Medisinerezh ar Grennamzer oa diazezet war teorienn an dourennoù, ar gwad, ar vestl melen, ar vestl du hag al liñf. Da oa dezho bezañ kempouez er c'horf, mod all e veze klañv an den. Fin, gouzout a reomp bremañ ne oa ket skiantel-tre an deorienn-se. Peseurt louzoù 'veze implijet neuze evit ober war-dro an dud er Grennamzer? Ya, alors evel-just ez zo hervez ar pinvidigezh an tud, evel-just. Pa vez evit ar re baour e oa bet implijet traoù simpl, hein, da skouer ur saoj, ur plant hag e c'hall puraat an holl traoù. Quoi. Neuze, da skouer e vez lakaet war dour-tan, pe gant pomajoù da skouer, enfin traoù e-giz-se. Ya, mesket gant... Mesket gant... Koar, ya, koar, koar gwenan. Koar gwenan, ya, setu. Mais alies e vez evet e-giz-te, quoi, benafin. E-giz-te, bremañ. Ur sapre lamm a vo graet goude fin ar Grennamzer evit pezh a sell ouzh ar vedisinerezh. Teknikoù nevez, diorren ar skianchoù hag an anatomiezh, moullet e vo tout an testennoù-se evit skignañ anezho ha mont war-raok dizehan evit kompren ar c'horf ha krouiñ louzoù nevez.